ʻAuhea ʻoukou e nā ʻiwa hoʻolaʻilaʻi e lāhai a kīkaha mai nei, mai nā kihi ʻehā mai a haiamū mai nei ma kahi e lohe ʻia ai ke kani ʻuʻina o ka wai i ona mau ʻia e nā manu like ʻole. ʻO ia hoʻi ka wai māpuna waianuhea o ka ʻōlelo makuahine o ka Hawaiʻi nei. Eia lā au, kahi ʻiwa hoʻolaʻilaʻi ʻo Puakea. A pehea ʻolua? Maikaʻi. ʻO wau kēia Tuti, aloha nō. Eia ʻo Hauʻoli, ka manu ʻōʻō. He aha kēia manu? Kakaʻikahi. Manu aka, leʻaleʻa, manu leʻa. ʻO ia ka ʻaʻole he ʻuaʻu hele i kai. ʻAe. A ʻo ia, ua hiki mai. Ua kala mai e ka poʻe hoʻolohe, ua launa iho nei mākou ʻekolu me nā moʻolelo he nui, ʻaʻole mākou i ʻike kekahi i kekahi no no hoʻokahi pule. Hoʻokahi hopena pule. A no laila, ua haʻihaʻi moʻolelo ma mua iho me ka ʻakaʻaka nui, a ʻo ia ka papahana i kēia ahiahi, kekahi o ia mau moʻolelo, ʻo ia paha. Hoʻoleʻaleʻa. ʻEā. A pehea, ua hele kekahi i kēlā ʻaha mele ʻo Holomua ka Noʻeau? ʻAʻole. ʻAʻole. Ua manaʻo au i laila paha ʻoe, ua mālama ʻia i kēia lā, a ua lilo nā likiki a pau. ʻAe, ʻike wau kēia lā, kēia hoʻolaha. ʻO ia. Kala mai, ʻaʻole au i laila. ʻAʻole kēia. ʻAe, ua, ua paʻahana wau, ua mālama ʻia ka lā kahakai i kēia lā. A ua hele mai kekahi o ka poʻe haumāna e hula ana ma lalo o Mapuana mā, A kipa wale mai a ʻike i ka hana hoʻonanea ma kahakai, a laila ua pono e hele. No laila ua hoʻokuʻu ʻia. Manaʻolana wau ua holo maikaʻi nā hana ma laila. E loaʻa paha kahi hōʻike kēia ahiahi, hiki paha kekahi ke haʻi mai pehea ka nani. ʻAe. Ea, inā ʻaʻole ʻoe i laila, he aha kāu hana kēia lā e te hoa? Hele i ka pule, ka hale pule, hoʻi i ka hale. Ea, noho kekahi mau minuke me ka ʻohana, a laila, hoʻi hou i ke kaona no ka hana. A ʻo ia, ua hana ʻoe hoʻolaha lekiō kēia lā. A ʻo ia, ua, ua pili hoʻi kāua, ʻeā, e Tuti. E! ʻAe, kala mai. Pili maikaʻi kēia lā. ʻAe. Ua noʻonoʻo wau iā ʻoukou a pau kēia lā, ka lā kahakai a noʻonoʻo wau pehea hoʻopaneʻe ʻia ana paha, ʻaʻole paha. ʻAʻole. Ma muli o ka ua. ʻO ia paha ka manaʻo kekahi ma muli o ka ua e hoʻopaneʻe ʻia ana, ʻaʻole naʻe pēlā. ʻOʻoleʻa ka haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. ʻAʻole nui ka ua ma kahakai ma Ala Moana. He hune ua wale nō. A ʻano hiki mai a mao aku, hiki mai a mao aku, a ua maikaʻi wale. Ua, ua lawa i, i emi ai ka wela o ka lā. ʻAe. ʻO ia wale. ʻO ia nō, ua ʻoluʻolu. ʻOluʻolu nō. ʻAe, ʻaʻole pulu hoʻi ka lole, pulu i, i. Ka pāʻani. ʻAe, i nā pāʻani ʻē aʻe. ʻAe. He hōʻailona, ua hoʻokō ke Akua iā ʻoukou e mālama i kēia ʻoihana, kēia hana, kēia māhele. Ua maikaʻi wale. Kēia lā pono paha e kamaʻilio iki pili ana i ka lā kahakai. ʻAe. Ua ʻākoakoa kaʻu poʻe haumāna, ʻo lākou nā alakaʻi o kēia lā, ma lalo o ke alakaʻi ʻana o ke poʻo nui ʻo Kalei ʻAʻarona. ʻEā, ua hele mai ʻo ia a lilo i poʻo nui no lākou. Oh, a hoʻi ʻo ia i Lanikuhonua. ʻAe, haʻalele a hele. Haʻalele hele i kēlā holomua. Mahalo iā Kalei no ka mea, i koʻu hiki ʻana aku i ka hola ʻewalu, ua mākaukau nā pono a pau. ʻO ia. ʻAe, ua mākaukau nā haumāna, ʻaʻole nui ka poʻe i kēlā hola, a ua hoʻopaneʻe iki ʻia ka hoʻolauna, 20 paha minuke, a laila ua lawa ka poʻe e pāʻani ai ka pāʻani hoʻolauna. Hele ʻimi i nā inoa me nā kula kiʻekiʻe, wahi noho, pēlā aku o ka poʻe. A ka mea, nona ka nui o nā inoa kula kiʻekiʻe ʻokoʻa a me nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻokoʻa a pēlā aku, ua loaʻa iā ia ka makana. ʻAe. A, a laila, ua hoʻomaka nā pāʻani. A ua nui nā pāʻani na kaʻu mau haumāna i koho i nā pāʻani, na lākou i kau i nā lula a wehewehe aku i nā lula, na lākou i ʻohi mai i nā pono o nā pāʻani, a ua hana maikaʻi wale lākou. Haʻaheo wau iā lākou kēia lā. A ua kekahi o nā pāʻani, malihini loa wau. ʻAʻole wau i ʻike mua i kekahi o kēia, a ua manaʻo wau, oh, e kō ana paha, e holomua ana paha, ʻaʻole paha koe aku ia. E leʻaleʻa ana, mea ʻole ka, ka huikau paha. Akā, ua holomua maikaʻi nā pāʻani a pau. ʻAe. Mahalo. ʻO kēia ka, ka pāʻani mua, kapa ʻia ʻo Hua Moa. A ua ʻano huikau wau ka wehewehe ʻana mai a i ka kalua ke kolu paha o ka manawa a, a Keliʻi ʻImiola i wehewehe mai ai, ua maopopo iaʻu ka hana e hana ai, akā i ka hōʻike kino ʻana ma laila, ua mōakāka ka hana pono, ua pāʻani ka poʻe a pau, ʻAe. mea ʻole ka hilahila, no ka mea, kahi manawa he hua moa wale ʻoe, ia ʻōkuʻu iho i ka lepo a ʻōlelo aku, hua, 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 hua. A laila lilo ʻoe i moa, inā lanakila ʻoe ma ka jankenpo. A Me laila. kekahi hua ʻē aʻe. ʻAe, a ʻōlelo aku, a moa, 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 me kēlā. ʻAe. A, a, he aha lā leo hele, o kani hele E, ʻoe e, a e, e. ʻimi i kahi hoa, a lilo i kanaka a lilo i aliʻi. A ua eo mau wau, he, ua lilo mau wau i hua moa. A laila i ka hopena, ua lilo i aliʻi. Pono kāua, ʻeā? ʻAe, I ʻae, ua aliʻi lilo hoʻi. wau i aliʻi a laila ua pāʻani hou wau. A eo A i, hou. a eo hou a lilo i ke kūlana moa. A, a piʻi hou aʻe i ʻAʻole aliʻi. ua noho wau i moa. Oh, ʻo Ua ʻoe ka, pau, ʻae, ʻo e. ʻoe kahi o ka poʻe hope. ʻAe. ʻEhā wale nō mea eo i ka hopena o kēia. Lanakila ka poʻe a pau, koe ʻehā. ʻAe. O, ʻekolu paha no ʻEhā, ka. ka hua, Ka moa, moa, ke ke kanaka, kanaka a me me ke kahi aliʻi. aliʻi. ʻAe. ʻAe. A, he aliʻi ka poʻe ʻē aʻe. No laila, ʻo ʻoe kahi Ua mea kaula. hoihoi. Ua Oh, ʻakaʻaka wale. maikaʻi. A laila, ua maikaʻi ka, ka pāʻani ʻai pelena a Oh, hōkio. ʻae. Oh. Ua ma, ua hopohopo wau e moni hewa ana kekahi a puʻua e ake. ʻAe, puʻua. ʻUmi ka hanu a pilikia auaneʻi. ʻAe. Ua manaʻo wau mākaukau me ka wai. Noho mākaukau a holo aku kiʻi wai. Akā, ʻaʻole mea i pilikia nui aku. A ua pau koke kēlā pāʻani. Ma mua o koʻu hiki ʻana ke hōkio i koʻu māhele, ua pau. Akā, ua hoʻomau wau a i ka pau ʻana. Kekahi o lākou, kekahi kime ua ʻeu hoʻi, ua ʻai maikaʻi a ua moni pono a holo a hōkio. Aia ʻelima kanaka i ke kime, a ua pono ka mua e ʻai i kāna pelena, holo aku, o moni ma mua. Moni mua, a laila holo aku a pio. Hōkio. Hōkio i ke mele, kēlā paukū holoʻokoʻa Hawaiʻi ponoʻī. Hawaiʻi ponoʻī, ʻae. Lawa ka pilikia o kēlā ʻano hana me ka pelena ʻole i loko o ka waha. A laila hoʻi aku a i kona hiki ʻana aku i kona kime, kāna kime, hiki iā ia kīkī ka lua o ke kanaka ke Ke hoʻomaka. hoʻomaka hou e ʻai kāna pelena. Aloha. E naʻe, kekahi o lākou, ua pōloli, ua ʻai ka pelena, ua pono e noi i pelena hou. Akā, ʻo ka ʻimiʻimi kahi mea i, i hoihoi loa ai. Oh, ʻē. ʻEā, ka poʻe a pau. No ka mea, ua pono lākou, mea maʻamau kēia pāʻani ʻimiʻimi. A ʻimi ʻoe i kēlā ʻano, kēia ʻano ʻAe, he kekahi ala. papa kuhikuhi me nā mea Nā e pono e pono ʻimi ai, e, nā ʻeā. pono e ʻimi ai. A me kēia, ua pono e lawe kino mai i kahi kanaka Kepanī, ʻAe. kahi kanaka Kelemania, kanaka Palani. A kanaka mea malihini, e, mai Malihini. ka ʻāina ʻē mai, A Kaleponi paha, ka pēlā. papa heʻe nalu. ʻAe, ua hele kēia e mahaʻoi i kekahi kāne me kāna papa heʻe nalu me kāna wahine, kāna wahine, lāua no, no Houston. A, no Ua laila. noho lāua i neʻi ʻelua, ʻelua mau mahina wale nō. No laila, he malihini. ʻAe! ʻAe, ua kūpono. Ua noi haʻahaʻa hiki anei iā ʻolua ke kōkua mai, no laila ua huki wau iā lāua a hele mai a ua helu ʻia ko mākou ʻAe, a ua. papahan, papa kuhikuhi. A hoʻokō lāua i ʻelua kūlana ʻAe, ʻeā. ʻae. Mahalo, mahalo. And ua lanakila mākou. Kala mai. ʻAe, ua nuku mai ʻo Noelani o Koʻolau Losh. He manaʻo kona no kēia makahiki aʻe, inā ʻehiku kime, ʻehiku luna loiloi. No ka mea, ʻano, ʻano paʻahana ka luna loiloi, ʻaʻole hiki ke ʻalawa pono nā mea a pau i loko o ke ʻeakea, nā mea i lawe ʻia mai, a ua paʻi a paʻi nā pono i loaʻa iā ʻoukou, eia naʻe ʻaʻole i nānā ʻia nā mea a pau a kona kime. No, mahalo hoʻi i ka hana maikaʻi a nā kime a pau. ʻEhiku mau kime a ʻumi i loko o ke kime pākahi. Ma kahi o ka 120 paha ka helu o ka poʻe i hiki mai. So, he, he lā maikaʻi hoʻi ia. I loko nō o ka hune ua, i loko nō o, ʻO ke kakahiaka nui o kēlā hola. ʻEā. Kala mai, aia kahi hoa kūkā ma ka laina kēia ʻO wai lā? Ke kelepona. ʻO, ʻike ana. Hui! E aloha mai. Aloha. A hiki iā ʻoe ke lohe pono i koʻu leo? Ke, a, a, lohe kēia manawa, lohe. Ikaika, a, oh, lohe ʻia. A pehea, hiki ke lohe i ka leo mai kēia ipu leo kekahi? ʻAʻole paha, ʻaʻole paha. ʻAʻohe pane. Ua, a, ʻO kēia? Kēia manawa, lohe wau iā ʻoe, ʻaʻole wau i lohe kekahi. Oh, aloha ʻanakē Momi. ʻO wai kēia? Hauʻoli. Oh, a, Kala mai ua pono, he, he kelepona hou kēia. ʻO ia. Ma loko o kēia keʻena, no laila ke hoʻāʻo a hoʻāʻo nei a loaʻa. ʻAe. ʻAe. ʻoukou? Oh, mau nō, mau nō. ʻO Paʻa, ia. paʻahana. A. Maikaʻi ka lohe ʻana i ko ʻoukou leo. Oh, mahalo. Mahalo. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Oh, mahalo. A ua hui wau me nui nā poʻe keiki a hele i ke kula and a malia paha i loko o kou hale lumi kula. Oh, kaʻu papa. E, kou papa. ʻO aia kaʻu moʻopuna i kaʻu papa, he haumāna ʻo ia. ʻO ia, but kēia poʻe He kamaliʻi nui lākou. Oh. Ua cause ka Pōʻalima i nehinei, he mea hui kā mākou ka ʻalulike i Princess Kaʻiulani. ʻAe. Ka hōkele. ʻElua lā mākou i mea i laila. A nui ka hui ʻana i ka haumana hele i me ʻoukou. Oh, ʻo ia. Poʻe kamaliʻi, you know. ʻAe, ʻae. Walaʻau me, uh, me ko au, oh, they say, oh, ʻo ʻoe ka, kahi manawa lohe mākou iā ʻoe walaʻau me, uh, Me Hauʻoli Puakea, mai. Hauʻoli mai. ʻAe, See, ʻo, kaulana kou leo a walaʻau hiki iā me ʻoe ke alo aʻe. lākou. Ma hea ʻoe kēia manawa, Tūtū? ʻAe wau kauhale. ʻO ma kauhale? Mm. Ah, maikaʻi. E me e noho ana wau, nānā wau i ka ka uaki ʻauē kēia poʻe. Makemake wau e aloha iā lākou. A, mahalo. Pehea ke hoʻolohe nei ʻoe pili ana kēia lā kahakai kēia lā ma Ala Moana? ʻAʻole. ʻO, ua mālama kekahi papahana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka lā kahakai, a ua nui nā haumāna, poʻe haumāna, poʻe kumu, a. Hola ʻehia. Hola ʻewalu kēia kakahiaka a hiki aku i ka hola pau. ʻO, ka hale pule. ʻO, aia i ka hale pule. Yeah. Puna me aʻu. A, ʻaʻole pilikia, ua maikaʻi. Auē, ua kuʻi ʻo Puakea kona, kona poʻo ma luna. Ke ipu ua lohe ʻoe kēlā kani nui. Me he mea lā he uila. Oh, mālama pono kou poʻo. Pehea e te hoa, maikaʻi. Oʻu maikaʻi. O, aia ʻo Tuti. Mana ʻino. Aia nō, aloha. Maikaʻi, maikaʻi nō. Eia au, eia au, ua maikaʻi au, e te. ʻAe. Pehea, lohe ʻoe i nā leo, nā leo ʻekolu. Kēia manawa. Kou leo wale nō. ʻAʻole, lohe. Ke hoʻāʻo nei no ka mea kēia kelepona inā ʻōlelo me ka leo maikaʻi, a lohe ʻia nā leo a pau i loko o ka lumi, akā, ke hoʻāʻo nei e ʻōlelo me ka leo Aloha. Aloha, Aunty. Ke, ke hoʻolohe nei ʻoe i kuʻu leo kekahi. ʻAe, lohe, but ʻaʻole maikaʻi loa. Oh, me kēia paha. ʻAe, pehea kēia manawa? Kēia manawa ʻAe, maikaʻi. Oh, ʻo ia. Okay. Pehea ʻoe e Tuti? Maikaʻi, mahalo. Oh, ʻo ia, mai, ʻo ia ka mea nui. ʻAe. ʻAe. Eia lā. A ke haʻi moʻolelo wale mai nei mākou e pili ana i kēia lā kahakai, kēia lā pāʻani o, o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Ua mālama ʻia ma Ala Moana. Ua, ʻae, kēia lā, ua nanea, ua maikaʻi wale. Minemine kou hele ʻole ʻana mai, ua hiki iā ʻoe ke heihei wāwae ʻEkolu. Kai manawa, kelepona mai ʻoukou iaʻu, ʻaʻole wau maopopo, ʻaʻole wau kūʻai nūpepa. Auē, ua, ua hoʻolaha nui ʻia i ka pule aku nei ma kēia papahana a nā pule ma mua iho, kala mai ua manaʻo mākou ua ʻike paha ka poʻe he lehulehu. ʻAʻole. Auē, okay, kēia manawa aʻe, pono e kelepona koke iā ʻoe. He hana hoʻonanea wale. A ka lā pule kahi manawa, a pau ka hola ʻewalu, ʻai mākou i loko o ka hale pule. A, ʻo ia. ʻO ia paha kahi pono e e noho ai i kakahiaka Lāpule. Kala mai, ua hoʻopaneʻe ʻia kēia, ua, ua koho mua ʻia ka Pōʻaono, a laila ua ʻike wau, paʻa wau ma ka mokupuni ʻē aʻe i ka Pōʻaono ʻaʻole hiki ke alakaʻi. No laila, ua hoʻopaneʻe ʻia a ka Lāpule. ʻO ia. A ua ʻae mai ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Hana ʻia kēia ma lalo o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Mahalo iā lākou. ʻO ia. ʻAe. No ka mea, na lākou i kūʻai i nā pono no nā pāʻani, a na lākou i hoʻolaha aku. Oh, mahalo hoʻi. And maikaʻi nō kā ʻoukou hana. Ah, mahalo. Eia lā. Nui nō kaʻu hui me kēlā, me ka, oh, hui wau me, um, uh, Māmā Hale. Oh, ko Because, mākou hoa. mākou i loko o ka hui alu like, eh? Ah, hele pū ʻo ia i kēlā hui? ʻAʻole ʻo ia i hele ka pae ʻāina ma, a mākou i loaʻa ai ʻelua lā i Kaʻiulani ho, uh, hōkele, Ah. but, uh, ua hui mākou i ka, uh, kekahi wahi, uh, hele mākou i ka, oh, pagoda. Ah, E no ka. mākou e hui ai. Ah. Hauʻoli ka, you know. Ka launa ʻana me ia. Hui ʻana ʻAe. me. A pehea ʻo Mama Hale? Maikaʻi, He. uʻi ʻo ia. ʻAe, uʻi nō ke nānā Because aku. ʻaʻole hiki iā ia ke hele mai, ʻai, ʻai nō kiʻi ʻia ʻo ia, eh? A kiʻi mau ʻia. He punahele Yeah. ʻo ia i ka Ua poʻe hele a mai pau. me kekahi, uh, hoahānau, uh, ne ʻaʻole kiʻi ʻia, ʻaʻole hiki iā ia ke hele mai. ʻAe. A lawe mau ʻia ʻo ia i ʻō i ʻaneʻi, he, he kumu maikaʻi ʻo ia, ʻAe, kōkua but, nui ʻo ia. oh, hemahema, ʻaʻole ʻo ia i hele mai i ko mākou uh, hui. Paeʻāina. E, a alu like. Ah, a paʻa paha ʻo ia ma kahi ʻē. ʻAe, but ʻAe. a ʻōlelo ʻia mai, ʻaʻole poʻe e hele mai ana mai Waimānalo e hiki iā ia ke hele mai. Oh, minamina nui ka poʻe maikaʻi ma Waimānalo, pono paha e launa pū me ʻoukou. Maikaʻi ko mākou hui ʻana. ʻAkahi nō au hele kēlā ʻano, you know. He aha ka ke kumuhana o kēia hui ʻo Alu Like? He aha ke kumuhana, ka hana? Kupuna. Oh, he, he hana ia e launa pū mai nā kūpuna. ʻAe. A, a hana pū ʻoukou i loko o nā kula, o he aha kā ʻoukou hana? Um, na, na ka poʻe alu like e hoʻomaʻamaʻa ka, kā mākou hana, you know. Yeah. ʻO au, ʻaʻole wau i noho i ka hōkele. Hele wau a kakahiaka a hola ʻeo, hola ʻeono, pau ka hola ʻelima, hoʻi mai nō wau, kēlā poʻe noho nō lākou i laila. Auē, ʻae, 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 ua noho ʻAʻole wau kekahi. mamake e noho i ka hōkele. ʻAe, ua noho kekahi ma laila? ʻAe, No, because hele mai ka poʻe no, uh, mai Kauaʻi and, you know. Oh, nā wahi like ʻole a Yeah. noho paʻa ma ka hōkele, And ka a. poʻe ʻaʻole noho i uh, Wai, Wahiawā, pehea lā, makemake lākou e noho i ka hōkele. A i pili koke lākou i Ka, ka hana. na OHA kēia hui ʻana e. Ah, pehea, a na wai i alakaʻi kēia papahana? Ah, ʻo wai lā. ʻO wai lā. Poina wau ka inoa, but. Uh, ʻAʻole pilikia, ʻaʻole kēia he kuisa. But, uh, nā poʻe uh, OHA lākou i laila. ʻO ia. ʻAe. ʻO Clayton Hee kekahi. ʻO wai? ʻO Clayton Hee, ʻo ia ke poʻo o OHA kēia manawa. ʻAʻole hiki, ʻaʻole wau i lohe iā ʻoe. ʻO, ʻo, ʻo Clayton Hee, ʻo ia, ʻo ia kaʻu i nīnau ai, inā ua hiki aku ʻo ia i laila, no ka mea ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. ʻO wai? ʻO Clayton Hee. Kamaʻāina ʻo ʻAe, ia, ʻae, e? ʻae, ʻae, ʻo, i, ʻo ia i laila. A, ʻo ia. Yeah, i laila ʻo ia. Ua lohe iho nei au i kona hoʻolaha no Kinaʻu Boyd Kamaliʻi. Yeah. A, ʻo ia kekahi ka mea ua, e, i walaʻau. Oh, oh, pili paha kēia i ka hana koho paloka. ʻAe, and ʻo mea, ʻo, ʻo ka poʻe OHA, you know, ʻo ʻAe. Moses Keale, A. a ʻo, ʻo wai kēlā keiki, ʻo Wong paha, ʻo wai lā? Poina. See hopena luahine, aia koʻu pepa i loko o pūʻiwa aku nei wau ma, auē kēia poʻe walaʻau nei paha, ʻaʻole paha. ʻAe, ʻo ia ke ʻano o kākou a pau ente, mai hopohopo, no ka mea, ua nīnau ʻia wau ʻo wai ka poʻe lanakila kēia lā ma, ma nā pāʻani o, o kēia hoʻokūkū a kēia papahana ma kahakai. Ua poina loa iaʻu. A, a, ʻo au ʻoi, ʻoi aku ka ʻoi o wau. A, ʻo ia hoʻi, a, eia naʻe. Poina, but maikaʻi ko mākou, you know, hui ʻana. Oh, mahalo. ʻAkahi nō au hele kēlā ʻano hana, you know. Ah, ʻo kēia ka makamua. ʻAe. Ah, a pehea, ua launa ʻoe i kahi poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma laila, kahi poʻe kūpuna, ʻeā? Yeah, Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Oh, mahalo. Ke, ka poʻe hiki ke walaʻau Hawaiʻi, walaʻau. A, a, aia nō naʻe, you know, nui nā poʻe ʻaʻole walaʻau nui loa, but poʻe alu like, ke kahe ʻia mai ʻoe, walaʻau ʻoe, ne ʻoe, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, ne ʻaʻole, a ʻōlelo maoli nō. A, mahalo hoʻi. A ua launa ʻoe i kekahi poʻe hoa hou ma laila? ʻAe. A, maikaʻi. ʻAe. He hoa kūkā hou hoʻi kou. E hoʻi. Ma laila, a nui nā poʻe alu au i hui ʻehia makahiki, no ka mea, a nā poʻe mai Waimānalo a what you call the other side. Kēlā ʻaoʻao. Waimea, you know. Oh, ʻeā. Kahi mamao. Wailua and. Kahi mamao. Yeah. ʻAe. Nui nā and kahi poʻe hana me aʻu i ka paina ʻāpala, ʻaʻole wau i ʻike lākou ʻehia makahiki ʻakahi nō hui, you know. Oh, mahalo hoʻi kēlā ʻano launa hou ʻana me nā hoa. Yeah, ʻo au le, leʻa ka hele kēlā ʻano because uh, ke oha maikaʻi na lākou i uh, hoʻoponopono ka noho ʻana but ʻo ʻoe, uku ʻoe, ka poʻe e noho ana i laila, a uku lākou, No ka you know. hōkele, uku And, uh, lākou. ʻo mākou, nui nā, ʻo mākou ʻaʻole i makemake e noho i ka hōkele, a hoʻokaʻa nō mākou i ka ko mākou ʻaiʻē. Oh, na ʻoukou i mālama i ka ʻaiʻē no ka ʻaina ahiahi, ka ʻaina Yeah, well, awakea. uku mākou Like, ʻo au, ʻaʻole wau i noho i ka hōkele, a ko mākou uku 65 kālā ʻelua lē, e, ʻelua lā. ʻAe, a nāu nō i hoʻokaʻa aku, i uku aku. ʻAe, uku mākou kēlā, because ʻai kakahiaka, awakea, ahiahi. A, ʻo ia, ʻae, ʻae, ʻae. ʻElua lā maikaʻi. ʻAe, kūpono, kū, ʻAe, and maikaʻi. nui nō nā You know, hōʻikeʻike and hoʻokupu and hoʻolauna i kekahi kekahi maikaʻi. Oh, mahalo hoʻi. ʻEā, a pau iho nei kēia. Cause ʻakahi nō au hele kēlā ʻano hana, you know. ʻEā. So, he mea mua loa kēia, so. Malihini kou maka i kēia papahana. ʻAe. Aia lā. And of course koʻu ʻohana pili ʻo Moses Keale, you know, ʻo ia no oha. ʻAe, ʻae. Me kekahi, oh, nui aʻe nō nā poʻe hele i ka hui Hawaiʻi, you know, ʻAe, ʻae. Kamehameha, a. Pehea nā ʻahahui sivila? Nā ʻahahui, yes. Nā ʻahahui sivila kekahi? ʻAe. Oh, maikaʻi. He ʻākoakoa maikaʻi ʻana kēia. Yes, so maikaʻi nō. Oh, mahalo i ka hoʻolaha ʻana mai. Nui nō mākou, nui nō nā poʻe i noho i laila, a nui nō nā poʻe hele i ka ʻaʻale noho i ka hōkele. ʻAe, ʻākoakoa. So ʻokoʻa ko mākou mea uku, you know. ʻAe, ʻae, ʻae. But maikaʻi, ʻai ʻoe a kakahiaka, awakea, Maikaʻi ka ʻai ʻana. A pehea ʻoe i hele aku ai i laila, ente? Ma ke kaʻa ʻōhua a na kekahi i kiʻi mai iā ʻoe? No, kalaiwa nō au koʻu kaʻa. Auē, ke ala wahine holo. I Waikīkī. A ʻaʻole wau mamake kau me kekahi poʻe, ne mamake, ne ʻaʻole hoihoi i ke noho ʻana, kau nō au koʻu kaʻa hoʻi. But nenea, you know. Maikaʻi. No laila, ʻaʻole ʻoe i haʻalele koke. ʻAʻole. Noho nō au a pau hoʻi. A he hōʻailona maikaʻi kēlā, he ʻaha maikaʻi paha ia. ʻAe. Maikaʻi. Mahalo iā ʻoe ka hoʻolaha ʻana mai i ʻike ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi pili ana i kēia ʻaha a ʻoukou. A ʻo wai ka haumana kēia pō? ʻAʻohe haumana, ʻo mākou ʻekolu wale nō. ʻO ia. ʻAe, wala. A nenea nō ka lohe iā ʻoukou. Mahalo. Ma, a mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana mai, nenea ka hoʻolohe ʻana i kou leo kekahi. A mahalo kēlā walaʻau ʻana. ʻAe, a hui hou kāua ma ke kelepona paha, ma ka ʻike maka paha. ʻAe. ʻEā, ʻAi nō iā ʻoukou. Kēia. Aloha nō kākou. E, aloha. A hui hou, Aunty. A hui hou. A hui hou. Oh, mahalo kēlā leo kamaʻāina. Kēlā hoa kākoʻo o ka leo Hawaiʻi nei, ʻo ia hoʻi ʻo Aunty Momi Wong. ʻO ia ka leo ʻehā paha i maʻa i ka pepeiao, ʻeā? ʻO kākou, ʻae, kākou ʻehā ka poʻe hoʻokipa. Like me kēlā mau manawa a Kauanoe Kimura e alakaʻi ana i kēia papahana, ʻo koʻu kupuna kāne Kauʻi, Leilehua Keamoʻai. Kēlā pono mau ʻo ia i ka papahana nei. ʻAe, nui nā lipine me kona leo ma luna. ʻEā, Papa Kauʻi. ʻAe, Papa Kauʻi. He hoa maikaʻi ʻo ia o Kauanoe, ʻeā. Ma ke kelepona lāua i launa ai. ʻAe, ma ke kelepona nō. Ua pōmaikaʻi hoʻi kākou iā Aunty Momi. ʻAe, mahalo. Ua hiki aku i ka hapalua hola pono e mahalo aku iā Grace Pacific, na lākou i kākoʻo i ka papahana nei a hoʻi koke mai i ʻaneʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai. Eia hou mākou ʻo Ka Leo Hawaiʻi kēia ahiahi. A pehea kou hopena pule e Tuti? Ua maikaʻi. Ma, ma waho ala o kēlā, kēia papahana Papahana o ka lā kahakai. Ua maikaʻi. Nui ka hana i pau, nui ka hana i koe. ʻO ia nō, wau kekahi. E, ua haʻi mai ʻoe iaʻu kekahi moʻolelo ʻakaʻaka kēia ahiahi kou, kona hiki ʻana mai, nānā wau iā ia, a ʻōlelo au iā ia, Oh, uʻi ʻoe kēia ahiahi, nani nō kou lole, no ke aha? No ka mea, komo ʻo ia i ka lole he nani, a ʻakaʻaka mai ʻo ia e moʻolelo mai kēia moʻolelo. ʻAe, Ua, ua he, ua hoʻomākaukau hoʻi kēia e um, hele i kekahi a pāʻina hoʻohanohano no kekahi hoaaloha oʻu, ua ʻōpū ʻo ia, hānau ana, a ua hoʻolālā ʻia kekahi um, pāʻina nona, a ua, ua noho wau ma koʻu hale no hapa hola paha e koho i kaʻu lole. No laila, ua hiki mai ko, ka pono, ua ʻae wau ka lole aʻu i koho ai, a i koʻu hele ʻana i laila, ua noho wau mau minuke wale nō, a ua haʻalele. Ua hāʻawi wau koʻu aloha i nā hoa a pau, a laila, haʻalele koke wau, hele mai ka papahana. No laila, ʻoukou e Nahe Fung, kona inoa hope, kona inoa male, ua, he Spencer ʻo ia. Kona mama ʻo Elaine Spencer, Ako oh, Spencer, Spencer. kāna kaikamahine oh. e hānau ana. Oh. No laila, inā aia lākou ke hoʻolohe nei, aia lākou ma ka hale ʻaina ʻo Arsons, ke hoʻouna nei wau i koʻu aloha iā ʻoukou maikaʻi ka Launa hou ʻana iā ʻoukou no he mau kekona wale nō kala mai, akā ua, ua piha kēia, ua lawa, mahalo. ʻO ka manaʻo, ʻo ia ka mea nui, koʻu manaʻo. Ke aloha. Ua hele, Ke aloha nō. Ke kumu no koʻu lohi, ua hele wau i ka hale kūʻai, kūʻai kekahi pepa wahī no ka makana no, nona, ua noho ma ka hale kūʻai hoʻokahi hola. Ua No ka, lilo. ma muli o ka paʻa o ka wahi I hea hoʻouku ʻoe? I ma, Kmart? ʻaʻole. ʻAʻole. ʻAʻole paha. Ma Holiday Mart. ʻO ia ʻO Holiday Mart. Ua piha kuʻi kēlā hale kūʻai, aia ʻO ia. kekahi kūʻai emi paha. No laila, ua, ʻaʻole wau i wahī Paʻa. kaʻu makana. Auē. Ua lawe wau, wahi pepa um, ho, ua haku wau kekahi um, pepa, he aha kēlā pepa? Hoʻomaikaʻi. Hoʻomaikaʻi. E, he makana no ka pēpē hou, ne, ne ʻōpū huli ka pēpē, naʻu e lomi, no laila, ʻo ia kaʻu makana nona me kekahi ʻōmole um, ʻaila pēpē, ʻo ia kaʻu e hoʻohana ai a no ka lomi ʻana i ka pēpē. ʻAʻole wau i wahī, just hele wau, ʻo eia kou makana, mahalo no kēia kono ʻana, akā pono wau haʻalele, hui hou, haʻalele kēia. Aloha ʻino. Ka ua Ia nei maikaʻi. ʻino i ka hana. ʻAe, ua mahalo ka hiki ʻana mai. ʻAe, ʻae. A pono e ʻōlelo ua kelepona hou mai nei ʻo Aunty Momi. ʻO ia. I kona lohe ʻana i kāu hoʻopuka ʻana i ka inoa o kou ʻanakala, ʻo ʻAnakala Kauʻi, Kauʻi, ʻeā, ʻae. Papa Kauʻi, a ua haliʻa aloha ʻo ia i kēlā manawa āna i kelepona mau ai iā Kauanoe. ʻAe. No ka mea, inā ʻaʻole ʻo ia lohe i ka leo o Aunty Momi no kekahi pule a ʻelua pule paha, Mea mai ʻo ʻo Papa Kauʻi, ua lilo paha ʻo Aunty Momi i kahi huapala hou, no ka mea, ʻaʻole lohe ʻia kona leo. A kelepona koke mai ʻo Aunty Momi iā ia, ke lohe ʻo ia i kāna hoʻohenehene. Oh. He wahi ʻōlelo aloha mai Aunty Momi me ka haliʻa aloha no kēia. Mahalo. Mahalo i kēlā manaʻo. ʻAe, mahalo hoʻi. A iā kākou e hoʻomaha iki ana, ua Mea mai ʻo Tuti ua ʻeha kona wāwae. Māloʻeloʻe kēia wāwae ma muli o kēlā pāʻani hua moa. Oh, ʻo ka hua moa ke No ka mea, ua paʻa wau ma kēlā kūlana no ka wā lōʻihi. ʻO kuʻu lōʻihi ʻoe ma lalo iho. Aia. ʻO wau kekahi, ua paʻa wau kēlā kūlana no ka wā lōʻihi. ʻO ia paha kahi kumu e luhi ai au. E laʻa, ʻO ka ka pāʻani ikaika loa, ʻo ia hoʻi ka hukihuki. Oh! A ua hoʻoholo ʻia, e kū ana nā wāhine ma kekahi ʻaoʻao a me nā kāne ma kahi ʻaoʻao, a ua hukihuki nā kāne a me nā wāhine, a ua lanakila nā wāhine. A hoka nui nā kāne, no laila ua mea mai nā kāne, A, ʻelua mai ka ʻekolu! Hana hou a ʻo ka lanakila o ka ʻelua mai loko mai o ka ʻekolu, ʻo ia ka lanakila maoli. A hoʻōho aku nā wāhine, ʻAʻole ua lanakila! ʻO mākou nā lanakila! A eia naʻe ua ʻae nā wāhine e hana hou. A i ka lua o ka manawa, ua hoʻoikaika nā ʻaoʻao ʻelua, A ua eo hou nā kāne. Ua lanakila hou nā wāhine. A ua pau ka ʻelua mai ka ʻekolu, no ka mea, pau loa, ua lawa, ua lanakila nō, hoʻomaikaʻi nā wāhine. ʻEā. A ʻo ka makana no ia pāʻani, ʻo ia kēlā kaula ʻai, kēlā kaula kanakē, kēlā mea ʻulaʻula. Mahalo. Nui nā makana. Ua nui ka leʻaleʻa kēia lā. Ua maikaʻi nā makana. ʻAe, ʻae. Mahalo e nā haumāna. Ua hiki lohi mai au i kēlā papahana no ka mea ma Maui aku nei au. A mai ka, ke kahua mokulele a i kahakai ʻoe. Lele wale. Eia naʻe, ua holo koke wau ka hale, hana i wahi ipu kope no ka mea ʻoiai au ma Maui, ʻaʻohe kope maikaʻi. Ua nele loa lākou i ke kope maikaʻi. ʻO ia. ʻEā, minamina ke kūlana o ka poʻe malihini noho i nā hōkele. ʻAʻole kaʻu hōkele wale nō, kaʻu wahi i noho ai. ʻO, ʻo nā hōkele a pau, ʻaʻole lākou kūʻai i ka, ke kope ʻono. A ua ʻono wau i kaʻu kope ponoʻī, no laila, ua holo aku i ka hale, waiho i kaʻu mau ukana. ʻAʻole au i makemake e waiho ma kahakai. Hana i ke kope, ʻelima minuke wale nō a holo aku i Ala Moana. Hiki aku i laila me ka maka ʻula, maka kole hoʻi, no ka mea, ʻelua wale nō hola o ka moe. Pau ka, ka hana ma Maui, he hoʻokūkū hula no nā keiki, a hoʻokūkū oli kekahi. Ua hiki i nā keiki ke komo mai i ka hoʻokūkū oli. ʻO ia kahi nūhou e hoʻolaha ai, ua lanakila ke keiki a kula kaiapuni i kēia hoʻokūkū oli. Ma kona kūlana, ua, ua lanakila ʻo Kāʻili Keola, ke keiki a Kauʻi Keole. Keau, Kauʻi Keola a ʻo wai kāna kāne? Kāne ʻoluʻolu, akahai. Rako. Rako. A, ʻo ia. A i laila kekahi o nā mākua o ka papa kaiapuni, a kēlā kaikamahine ua mōakāka maikaʻi kāna oli, ua, ua. Mahalo nui au, ʻo au ka mea loiloi i ke oli, a he punahele kēlā keiki naʻu, ʻaʻole naʻe wau i hana ma muli o koʻu aloha iā ia, ma ka pepeiao wau i, i loiloi ai, a ua maikaʻi wale. Kona puana. Kona puana ʻana, ka, ka pana o ke oli a me ke, ke kaʻi ʻana o ka ʻōlelo, ua maikaʻi wale. Yeah. Ua, ua, ua hiki ke ʻike koke, ua maopopo iā ia kāna e oli ai. A pēlā pū me ka poʻe lanakila ʻē aʻe, ua la, ma ke kūlana wahine ʻōpio ma luna aʻe o kēia, ua lanakila ʻo, ʻo Kāʻili ma ke kūlana keiki. A ma ka ʻōpio ke keiki a ʻo ka wahine ka haumāna a Keliʻiwai Shell. Lanakila ʻo ia. I ke kūlana kāne, keiki kāne a me kāne ʻōpio, ua lanakila nā haumāna ʻelua a Alba Carsey. ʻAe, he mau haumāna maikaʻi. Ua kahi mea hou loa, akā ua hoʻoikaika ʻo ia i kāna hana, a maikaʻi kāna leo. Yeah. Ua, ua hoihoi kēia hoʻokūkū. Nui ka poʻe maikaʻi ma laila, ua leʻaleʻa ka noho ʻana a, a maikaʻi wale. Kēlā hōkele, ʻo ia ka hōkele kaulana i nā mea Hawaiʻi. Ma Hawaiʻi nei a puni, loaʻa mau nā, nā makana a me nā mahalo iā lākou no ke ʻano Hawaiʻi o kā lākou hana. ʻO wai kēia hōkele? ʻO ka ʻAnapali Beach Hotel. A, alakaʻi ʻia kēia e kahi uh, keiki haole, he kamaʻāina nō naʻe, ua hele ʻo ia i ke kula Punahou. A ua hoʻoholo wale ʻo ia e, e lilo ana kēlā hōkele i hōkele Hawaiʻi. No laila, ua hire ʻo ia, kiʻi ʻo ia i kekahi mau Hawaiʻi e alakaʻi i nā papahana Hawaiʻi ma laila, na lākou e hoʻoholo i nā hana e hana ai. Mālama lākou i mau papahana no ka poʻe mālama hale, ka poʻe mālama kelepona, ka poʻe like ʻole. Aʻo ʻia lākou a akahai a ʻoluʻolu ka poʻe a pau. A eia ka mea hoihoi, i ka manawa a lākou i, i hoʻomaha iki ai ka hana ma laila no ka hoʻomaʻemaʻe hoʻonaninani hou ʻana i ka hōkele, ua haʻi ʻia, ua uku ʻia ka poʻe hana o ia hōkele a hoʻokuʻu e hele aku a hana i ke kaiaulu, i ke kaona, ma nā wahi ʻē aʻe, hele kekahi i nā kula kaiapuni a hana i kōkua no ke kula kaiapuni a uku ʻia e ka hōkele. ʻAʻole i hoʻomaha ʻia, hoʻokuʻu ʻia me ka uku ʻole, like me nā hōkele maʻamau. Ua uku ʻia a ʻae ʻia e hana no ka poʻe ʻē aʻe no ka pono o ke kaiaulu. Mahalo nui au kēlā manaʻo. A Ua, ua maikaʻi ka noho ʻana ma laila. ʻAe. Eia naʻe, ua hopohopo kaʻu poʻe haumāna i kaʻu ʻōlelo ʻana inā lele wau mai Kapalua, e hiki ana au i Ala Moana i ka hapalua hola ʻeiwa. E mea mai lākou, ʻAʻole hiki ke hoʻomaka inā ʻaʻole ʻoe ma laila. Hilinaʻi wale au iā lākou, hiki iā lākou ke hana, you know. hana hoʻokahi kēlā papahana. Akā naʻe, ua ʻae wau, ua noi au i ka poʻe o, o ka ʻAnapali Beach Hotel, hiki iaʻu ke hele inā hoʻi mai au mai Kahului mai. Akā, ʻano mamao ʻo Kahului. Na ka hōkele i uku no ke kaʻa hoʻolimalima e lawe iaʻu mai ka ʻAnapali aku a Kahului no kēia, no ka mokulele mua loa o ke kakahiaka. A mai make au i ka lele ʻana. Kokoke loa. Makaʻu loa wau, ua manaʻo au ʻo kēia paha koʻu mau minuke hope loa o ke ola. No ke aha? Ua kiʻi. Pilikia ka mokulele? ʻAʻole pilikia ke kaʻa hoʻolimalima. ʻAno kaulana ʻo Maui i ka nui o nā ulia kaʻa. Maopopo iā ʻoukou. Ma kēlā ʻaoʻao, ka ʻAnapali Lahaina. He ala, he alanui kīkeʻe, a nui ka poʻe holo kikī mai kahi hana a i kekahi hana, a nui ʻino ka malihini, a ʻaʻole hiki ke ʻike i kahi mamao ma mua ou. Iā ʻoe e kalaiwa ai, ʻaʻole hiki ke ʻike maikaʻi. ʻO kēia kanaka kalaiwa, i kaʻu ʻōlelo ʻana, pono au e kau i ka mokulele ʻumi minuke ma mua o ka hola ʻehiku. Haʻalele mākou i ka hōkele i ka hola ʻeono me ka waiho ʻana iā Manuwai Peters ma Lahaina. So haʻalele iā Lahaina i mm, 20, 15 20 minuke, hala ka hola ʻeono, a ua ʻike wau ʻaʻole e hiki ana i Kahului. Hoʻoholo ke kalaiwa e hiki ana nō. Ua holo kikī ʻo ia me ka nānā ʻole i ke alanui. Māʻalo ʻo ia i nā kaʻa he nui ma kahi hewa, mea ʻole nā laina pālua a me nā hōʻailona me ka ʻōlelo mai māʻalo aku i ke kaʻa. Holo ʻo ia ma ka ʻaoʻao hewa o ke alanui, 70, 80 mile i ka hola. Ua ʻōlelo wau iā ia ʻekolu ʻehā manawa, E nei, ʻaʻole pilikia inā ʻaʻole wau kau i kēia mokulele. E nui ana nā mokulele lele aku i Honolulu, mai hopohopo. A mea mau ʻo ia, mea mai ʻo ia iaʻu, Oh, mai hopohopo, e kau ana. E hiki ana i laila. Ua hiki aku i laila i 20 minuke mai Lahaina aku. Oh, ka ʻāwili. A he kana, ʻae, he 30 mile o ke ala kīkeʻe. Manaʻo au, hele a poʻohina wau. Hiki mai au koʻu hale, ʻo ia kahi kumu e hele ai i koʻu hale, ua ʻono au i ke kope, mamake wau e, e he aha lā, hoʻonā i ka hopohopo o loko oʻu. Kēia kanaka kalaiwa he kupa ʻo ia no Maui. Kō ola ʻana, hoihoi. Kamaʻāina loa ʻo ia paha i kēlā ala. Ua, ʻae, ʻae, mea mai ʻo ia, oh, mai hopohopo, kamaʻāina wau. Ah! Me kēlā. Kokoke lau, loa wau e uā kekahi mau manawa. Koʻu pāpā me koʻu mau palala, koʻu mau kaikaina, noho lā, lākou ma Maui. E, koʻu pāpā no Maui mai ʻo ia. Pēlā kona ʻano, kalaiwa me kēlā, kamaʻāina loa ʻo ia me nā ala, no laila, holo wale me ka ʻāwīwī. Oh, hopohopo wau ke holo me kekahi kupa o Maui. A i ʻole kahi mokupuni ʻē aʻe, no ka mea, ʻaʻole kū lākou i nā kauoha o ke alanui, a kēlā. Haku lākou i ko lākou. Haku wale. ʻAe, mea ponoʻī. ʻAka, ʻaka wale. A Ma laila, ma Maui, ua kono ʻia ʻo Kealiʻi Joy e hele mai a lilo ʻo ia i mea hoʻokani pila. ʻAe, ʻapōpō, La, eh? a, ua hoʻo, Oh, ma lawe ʻia laila? mai, ʻae, ua lawe ʻia ʻo ia i Maui. Oh! ʻO ia ka mea hoʻo, hoʻokani pila no ka pāʻina ma hope o ka hoʻokūkū. I ka Pōʻalima, Oh! lāua ʻo kona kōkoʻolua, ʻO ʻo Leo Leo. Baeck, ʻae, Ah. ʻae, a ua nanea wale. Ua Oh, maikaʻi, helu ʻekahi. maikaʻi. Ua manaʻo au e hoʻokani i kahi mele āna. Loaʻa anei kahi mele a Kealiʻi Joy mai kāna, ma, ma kāna lipine hou. No ka mea, aia paha ʻo ia e hoʻolohe nei, ua kono ʻia ʻo Kealiʻi e hele mai i Oʻahu no kēia pule e hele mai ana, ʻo ia ka pule makaʻala i nā mea Hawaiʻi. E. Haku wale kahi Haku wale. inoa ponoʻī. Wahi a ka haole, he Hawaiian Awareness Week. So, ʻo ia paha ka pono makaʻala He pono i kēlā nā mea makaʻala. Hawaiʻi, i nā mea Hawaiʻi. ʻAe. ʻO ia paha. A i ka Pōʻalua e kākoʻo ana i nā loina Hawaiʻi. ʻEā. ʻAe. Oh, ʻo ia, ʻae. Aia ana kekahi kaʻi kākoʻo i nā loina Hawaiʻi. Aia ana i ka hola ʻeiwa kakahiaka e hālāwai ana, hui ana nā poʻe e hoihoi e hele mai a kākoʻo mai i kēia papahana ma hope o ka hale ʻo Holmes ma ke kulanui ma kēlā wahi kūkaʻa, a laila e hele ana mākou a Kaʻi i ke kaʻi alanui. i ke alanui a hele i ka loʻi kaʻi ma laila. A e paipai i ke kūlana o ka loʻi kalo. ʻAe. ʻO Kānewai. ʻAe. ʻEā. Mau nō ka paʻa o ka loʻi kalo. ʻAe. A mau nō ka, ka huikau me ke kānalua o ka poʻe haumāna no ke aha e mālama mai nei ke kulanui pēlā. So, ʻo ia ana ma laila. ʻAe. ʻEā. Pōʻalua. I ka Pōʻakahi, e hoʻokani ana ʻo Kealiʻi ma ke kulanui. Kēlā lā kēia lā, Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻahā, Pōʻalima. Mālama ʻia kekahi papahana ma ke kulanui mai ka hola 11 a hola ʻekahi. I ka hola 11, aia kahi mea haʻi ʻōlelo pili ana i kekahi mea o nā mea Hawaiʻi. Aia ʻo Pua Hopkins ʻōlelo ana e pili ana i nā nā mea Hawaiʻi ma ke kulanui kēia manawa. ʻO ia paha kekahi. Ma hea ana kēia mau hōʻike? Ma ke Ma ke kikowaena. ʻAe, ma ke kikowaena. A pau kāna haʻi ʻōlelo, e hoʻokani ana ʻo Kealiʻi Joy a me kona poʻe hoa ʻelua, kēlā mau wāhine ʻelua i hoʻokani me ia ma ka lipine. ʻAe. Oh, maikaʻi. ʻO Wainani, ʻAnakē Wainani Yim. A ʻo ia, a me ka mea ʻē aʻe i aloha ʻino ka hopena ʻelemakule. Ua poina loa, loaʻa ka lipine ma kou lima hiki paha ke nānā. Eia naʻe, hoʻokani ana lākou. Nui ka poʻe hoʻokani pila kēia pule. ʻAe, ʻae, lohe wau. He lālā ʻo Kealiʻi Joy o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine i ka makahiki aku nei. Iā ia i noho ai ma ke kulanui, no laila, ua hoʻomanaʻo a haliʻa aloha ka hui iā ia a kono iā ia e lele mai. Maikaʻi. ʻAe, mahalo hoʻi. ʻO ia ala paha kēia ma ka laina. No laila, hoʻokani wau kēia mele i hoʻopaʻa ʻia ma kona pāleo hou, a pane mai ke kelepona. kēlā leo kiʻekiʻe. A ua kelepona mai kēlā leo kiʻekiʻe, eia ia ma ke kelepona, ua kelepona nō. ʻEha nō. Pehea? Hiki ke lohe ʻia? ʻAe. Aloha nō. Kēia manawa. ʻEā. Aloha e, e ʻoe e te hoa e ke aliʻi. Aloha. Oh! Aia ʻoe. ʻO ke lohe nei wau i kou leo mai, mai koʻu, um, kēia. Lēkiō. Pahu, ʻae. Lēkiō. Oh, Akā, ʻaʻole maikaʻi. hiki iaʻu ke lohe pono i kou leo ma kēia kelepona. Oh, no ka mea, whoop, ʻaʻole hiki ke hoʻokāpili. Ma kēia paha. Ok. Eia lā. Pehea ʻoe e te hoa? Pehea koʻu leo, hiki ke lohe maikaʻi? Oh, ʻano liʻiliʻi kou leo. ʻAno liʻiliʻi? Okay. Oh. Oh. Huki ʻoe i kēlā kelepona, hoʻāʻo. Hoʻāʻo. He kelepona hou kēia. ʻO ia ka pilikia. ʻAʻole mōakāka iki. Pehea, hiki ke lohe iaʻu? ʻAʻole. ʻAʻole? ʻEā. ʻAʻole mōakāka kaʻu, kaʻu ʻōlelo ʻana. Oh, minamina. Ua, ua pili maikaʻi. ʻAe. Manaʻo wau, uh, wait, hoʻāʻo hou. Oh. He kēia manawa. Aloha. Yeah. Pehea? ʻAe. Hoʻāʻo. Akā ke kani, ke hiki iā ʻoe ke lohe iaʻu? ʻAʻole pono. ʻAʻole pono. ʻAʻole. Minamina. Ua, eia lā, nāu e ʻōlelo, hiki iā lākou ke lohe iā ʻoe. A hiki paha ke hoʻoponopono i kā mākou ʻōlelo. Ua hoʻolaha mākou e pili ana i kāu hana i ka lā ʻapōpō a he hoʻoponopono kāu. ʻAe. Oh, okay. ʻO wai kou poʻe hoa i ka lā ʻapōpō? ʻAe. A, ʻo Eteline Teves a me Mona Teves. A, ma mua ua, ua hīmeni ma, la, lāua i kēlā hui hīmeni ʻo Leo Nahenahe. A me, ʻo, ʻo Noelani Mahoe, ʻo, ʻae, ʻo Noelani Mahoe ka mea i alakaʻi iā lākou, ʻeā. Kamaʻāina wau me kēlā. Eteline Teves, hoʻokani mau ʻo ia me, um, ʻo wai kona inoa? Me Elaine. Me Elaine. ʻAe. A me, um, Clyde, ʻeā? Lono. ʻO ia nō. ʻAe. ʻO kēlā wahine nō. ʻAe. No laila, e hele ana lāua i Hīmeni ka lā. mau lākou ma kēlā um, hale ʻaina ʻo Outrigger. Oh, Outrigger Canoe Club, ʻo ia. kēlā wahi. Yeah. No laila, ʻo ia nā hoa hoʻokani i ka lā ʻAe. ʻapōpō. Oh, Na mai. lāua ka mea e kōkua mai iaʻu i ka lā ʻapōpō. Oh, maikaʻi wale. ʻAe. Ua, i laila ana wau. ʻAe. Ua pū. Oh, i laila ana wau me ʻoukou, ʻeā? Okay, mahalo. Mahalo nui no kēia kono. A mahalo iā ʻoe ka hele ʻana mai a mahalo i ke kelepona ʻana mai me ka ʻAe, hoʻoponopono aloha ka lehulehu. o kēia. ʻIke wau iā ʻoe ka lā ʻapōpō. ʻAe, aloha Okay. kou. ʻAe, aloha. Aloha. Aloha mai. Pono hoʻi kākou e hoʻomaʻamaʻa me kēlā kelepona. Well, hoʻolohe wau kekahi kakahiaka, ke kakahiaka mua i mea i hoʻokomo ʻia kēia kelepona. A ʻakaʻaka wau no ka mea, ua pilikia nui me kēlā kāne i hana ma ke kakahiaka, ʻo ia nō Kimo. ʻEā. And ua pilikia nui me kēia kelepona. ʻO kaomi ʻo ia kekahi pihi hewa a ua ʻoki ʻia ka laina o kekahi i kelepona mai ai. A inā, ua hoʻi mai kēlā ʻakaʻaka āu. Nā ʻakaʻaka wale. Komo au kēia ahiahi me ka noʻonoʻo ʻole, komo, no, komo au i loko o kēia lumi nānā, oh no, kēlā kelepona. Ua huli wau i ke keiki ma mua oʻu a nīele wau iā ia, pehea e hana ai kēia kelepona? E Hōʻike me ka ʻāwīwī, oh, me kēia, me kēia, kaomi ʻoe kēia, kēia, oh, oh, mahalo, mahalo. No A ua laila. noʻonoʻo wau, oh, pilikia ana me ka papahana Ka Leo Hawaiʻi inā ʻaʻole au makemake, a ʻaʻole au maopopo loa pehea. Eia kekahi, maʻa hoʻi mākou i ka pane ʻana i ke kelepona ma ka lumi aʻe. I hiki ke lohe mua he hoa ʻōlelo Hawaiʻi kēlā a e, e, he mea e makemake ana e ʻōlelo ma ka lekiō. Ua, i kēia manawa, ʻaʻole like nā kelepona, pono e pane i loko nei a me kēlā. Mahalo, kaomi hewa i ka pihi. ʻEā, no laila, e maʻa ana, mai hopohopo. ʻAe. A, no, no laila, aia ana, aia ana nā papahana like ʻole. Paʻa kēlā ʻōlelo i loko. Hoʻopuka wale. ʻAe, ʻo ia lā. Kala mai. Hoʻokani pila ana ʻo Keʻalohi mā kekahi, e? ʻAe, poina Poʻa naʻe ia e, Poʻalima lima. paha. ʻAe, oh, maikaʻi ana, maikaʻi. A poina iaʻu ʻo wai ana ka mea ma ka Poʻalua, Poʻahā. A, akā, aia kekahi. Nui nā hana maikaʻi a me nā ʻAe. nā pākaukau me nā Pōʻahā hōʻikeʻike. hōʻikeʻike ana wau, ʻae. ʻO ia kau Ka kau lā. poke, eh? A, ʻo ia. ʻAe. E hōʻikeʻike ana ʻo ia pehea e hana ai ka poke, a laila e lawe hele ana mākou i ka poke i hiki i ka poʻe malihini i ka ʻai i ka iʻa maka, hiki E ke hoʻāʻo. hoʻāʻo a ʻike i ka ʻono. Ka ʻono o ka Hawaiʻi. E hoihoi ana, ʻeā, na ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine e uku i ka iʻa, e kūʻai i ka iʻa nāu. ʻO ia paha. Paha. Manaʻolana, ʻo na ke kulanui paha. No ka mea, ua noi ke kulanui i ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine e mālama i kēia mea holoʻokoʻa. Na ke kulanui i hāʻawi ai lākou i nā ke kālā. ʻAe. Ka, ka nui o ke kālā. ʻEā, koe ka hoʻouna ʻana mai iā Kealiʻi i Oʻahu nei, ua hoʻoholo ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine e, e hoʻokaʻa a kūʻai i ka likiki. No ka mea, he. Pono. ʻAe, he hoa maikaʻi ʻo ia, a kākoʻo mau ʻo ia. Mahalo iā ʻoe e ke aliʻi. A na lākou e kūʻai aku i kāna lipine kekahi. Kūʻai ʻia ma laila me ka leo kiʻekiʻe. ʻEā, kēlā leo nahenahe. Lohe mau ʻia. Ua leʻaleʻa ka pāʻina i kēlā Pōʻalima. Na lāua ʻo kona hoa i alakaʻi a ua nanea wale. ʻIke wau. ʻO ia ko lāua ʻano. Ko lāua nani hoʻi. A ua komo i ka lawalawa kēlā ʻano, ka pāʻū helu ʻekahi o ka nani, he ʻākala uila me ka lihilihi ʻeleʻele ma luna ona, i, i ʻole e ʻeha i ka maka, ʻeā, ua, mm, nani, ʻono ke ʻike aku. ʻAe. Kaila hoʻi, kaila, i like ai ka nani o ke kino me ka nani o ka leo. E paʻakikī hoʻi ia hana, ʻeā, inā loaʻa ka leo nani, ʻeā. E lā, ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia hola, a nui nā moʻolelo i koe. Koe. Nui ʻino i koe. Ua pono paha ka haʻi ʻole ʻana ma ka lekiō kekahi. Akā, ma, makemake au e mahalo i kuʻu poʻe hoa ma Maui nāna i mālama i kēia hoʻokūkū ʻo Akoni a, a me Alakaʻi Paleka, ʻo ia ka, ka hoʻolaha, ka mea hoʻolaha. Ka muse. Ka muse a helu ʻekahi ʻo ia o ke akamai. Kona waha, ʻeā, pono e loaʻa ka likiki no ka holokikī ʻana. Mea wikiwiki maoli ʻo ia. Aloha wau iā ʻoukou a pau. Ua mea mai lākou mamake lākou e hoʻolohe i kēia ahiahi. Manaʻolana wau ua maopopo iki. Eia naʻe, pū nō me ke aloha. Aloha iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. ʻAe, a me, a ma ke hoʻouna koʻu aloha iā ʻAnakala Eddie Kaʻanana lā ʻo Walter ʻAnakala ke aliʻi o ke kai pao a Paolo. ʻEā. Ua hele mai lāua no ka koʻu hōʻikeʻike kēia pule. Ka hōʻikeʻike ʻōpelu. Mahalo. Ka lawaiʻa ʻōpelu. Mahalo nui iā ʻolua ʻAnakala mā. ʻEā, kākoʻo maoli hoʻi lāua i nā papahana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A pēlā pū me Grace Pacific nāna i kākoʻo i ka papahana nei. Mahalo hoʻi. A i kēia pule aʻe. Kēia pule aʻe. I neʻi ana ʻoe, te hoa. ʻO ʻAnakala Iokepa. ʻAe, ʻo ʻAnakala Iokepa kuʻu pani hakakā. Manaʻolana wau, no ka mea i Kaleponia nā au ua poina. A, aloha e ʻoukou e nā hoa hoʻolohe. E hoʻi mai ana i kekahi lā. A ʻo ia, aloha nō. Aloha. A hui hou kākou.